Hello, muntina um ka nam mi, LHS Kuki Times a kon thuman tam ana ngai jing ho jouse, lemna kahin nei un. Hitoh lhon chun nabonchauvin nilhah pha. Tuni khu Lhamul nisim 20 a dingin jong thuman tam Eimi Times editorial a kon koi hin lou alho ding ham ti thuman tam ana ngai kit u hite. Masang lai nu le pa te hon chate ana thuhil nau lah a khat chu lekha ha simin kisimin, achuti lou le lou nahin lho ding ahi ti ana hi e. Lou lho hi mi nuinung ho bol ding le lekha themlou ho toh ding dan a ana kigel jeh hitei ding ahin. Hijeh chun masang lai jep chun service in bol kiti pou chu lou ana kon ji lou ahitai. Chule thinglhang a kon lou lho thaset jeh in bazar ahin jon un, mi in pangbel in ana khosa un. Abang loi chun office a mi neh ban lui lhah peh ding hol in ana khosa uve. Thinglhang lou lho chu musitna ana nei jeh u hite intin, ahinlah lou lho mi ho jal a bu kaneh ahi ti ana geldoh tha lou u hinte. Khang masa lai jep a lou lho thingpoh kiti hi lekha themlou ho toh dinga mi atamjon ana gel jeh un, lekha simlou mi tamtah in jong lou lho thingpoh hi ana bol nom pouve. Hijeh chun bol ding dang ahet lou jeh uva, office lah dunga lhei le uva, jingsun jansun ding ana kihol jeh u ahi. Langkhat a gel ding chun aphat le nikho in apoh jeh chun oimo aum deh pouve. Ajeh chu thinglhang a school kitup ana um pon. Sorkar school umcha sun lah a atamjo jilkung hon haosapa koma percentage apeuvin school kai louvin ana um un. Hijeh chun mi tamtah in lou lho thaset toh phaigam ahin jot lo dan un akisei jin ahi. Hijeh chun election phat le MLA neitei ding deina jeh in alunglei a do a mi nung ana jui atam jin ahi. Thinglhang langa mi a command theina dinga, aphaigam a mengcha lim chu apohto uva, hompi lim a ana sem ji dan un jong akisei e. Iham tia ami jui pen u candidate akai lou jongle akai penpen chu kingailutsah a, ama mi hitei ding ana go kit nalai jiuve. Lou lho thingpoh kiti hi Kuki-Zo chate dinga phat masa lai peh a kon neh kiholna ahi jeh in, changvoh jou teng changpang, lam gup lam sagi kol jou ho chu mi haosa ana kiti jing jiu ahin. Hijeh a chu lou lho lampanga mi nasatah a ana kitet jiu ahi. Hiche phat lai chun kolbu phung khat in pai ni pai thum ana po jouvin, chang tin khat kituna a tin 100 val ana kila teiyin, mihem jong ana tam pon, hijeh chun vaichat kiti jong hi ana kihe behseh lou dan hile akilom e. Khang kikhel dungjuiyin huinun dan le gojuh meikei dan jong ahung kikhel to peh in, chule leiset jong achul gam hitan tin, chuche phat lai banga lhosoh ga tamtah lah ding hi tu khanga din ahung hahsa jep tai. Hijeh chun koipou in kum khat atoh chu akum kit le kum lhung in ana lhing jou tapon. Chule insunga sum le pai kimanchahna ding hol angai toh, inchen lhahsamna kibelap cheh cheh ahi jeh a chu, muchi chivo jat chom chom lou bol mi hon ahin tu lou hi dingin ginchat aum e. Sorkar in jong thinglhang lou lho ti chu jhuming cultivation adei lou dan u bou alhangsap un, scheme le program agon ho amun alhun le lhun lou lampang akhohsah nau alhasam in, paperwork a thil kibol ho chun thinglhang lou lho ana khel jou lou ahi. Tuhin nungvet utin, malam tong lamsao kalson ding jong lunggil tah in gel leu hen, mipin neh le chah ahin kimuna ding hi lou lho thingpoh tailou, mi jouse bol thei ding adang aum naipoi. Ahinlah akisei tah bang chun, masang laiya chu kolbu phung khat in pai ni pai thum ana ko ji chu, tua hi hithei talou ahi jeh a hi, gam khantouna le ngaichatna abulhit jou lou ahitai. Langkhat a thinglhang lou lho dan la kikhel chom lou ahi kit jeh in, anikho in angaichat dungjuiyin, lou lho thingpoh hi khangthah lekha them agriculture technology hethem mi angaitan ahi. Hijeh a chu khang kikhel toh kilhona, nu le pa te hon jong chate tilkhou dan khel angaitan ahi. Sorkar natoh neocha a kihen o sanga, lou lho a inchen sem theina lampi hol ding hi, inchen semdohna dinga lampi phatah ahi dan hi kiseipeh to angaitai. Vetsahna din kolbu le changmai hi masanga chu anse ana kiti ahin. Ahinlah atuhin anpha ahi dan akihetan chule, lou lho jong hi mi nuinung ho toh ding hilouva, lunggel thei mi advance ho toh ding joh ahi dan tuhin ahung kihedoh tai. Hijeh chun lou lho ding hi lekha them ho lamkaina a toh ding joh ahitai ti chu tuni khoa dinga thuman tam Koi hin lou alho ding ham ti, Zeme Times editorial a kona ihin simdoh theiu hichan chu hitante, nabonchauvin mangpha.